Бегьулелъун батани баян гьабизе бокьилаан бищун хъизан гьабизе лъикӀал санал кидал гӀадин лъикӀаб бугеб гьаб заманаялъул гӀелалъе. Ва гьеб кин бичӀчӀинабила эбел-инсуда? Эбел-инсуда бичӀчӀизе рес гьечӀо, эбел-инсуда кодоса кабек гӀарац батӀа гьабуни гурого. Гьинги кабек гӀарац кодо букӀаро, щвезе ресги букӀаро гьез, гӀадаталда рекъара модаги чемоданги рукъги гьабичӀо гьерев васасе чӀужуги яс рукъалде кьоларо гьез, бетӀер къотӀани. Гьелъ буго гьаниб хъамиги цӀогьги гӀемерлъун, хасго чияй абу-абураб ясал хъами буго гьанже мода. Гьеб жоги нилъеца абунаха, дуе Аллагьас кьечӀеб, цойгиясе кьураб. Дармида тӀадвахъе батаниги, руччабада тӀадвахъе батананиги, цинги гьединалъун бугеб пишаби гьаруги абуна. Жинир чи тӀакӀ кӀалъачӀеб, цӀехезе цӀехун, балагьизе балагьун, анкьго нухалъги борцун, балагьизе ккола яс. Цинги заман гӀолохъабазе ясалъе васасе заман буго балугълъараб мех. ЧӀужу ячинчӀого чӀезе кӀолареб хӀал бачӀараб мех васасе чӀужу ячине ккола. Росасе инчӀо йикӀине чӀезе кӀолареб хӀал бачӀани ясги рукъалде кьезе ккола. Эбелалъ гъолде гьикъизе ккола, щиб хӀал дур бугебил абун мех-мехалъ. Инсуца васасе гьикъизе ккола, чӀезе кӀолеб хӀал бугищ гьечӀищ? Ирга щварараб мехалъ васасе чӀужу ячине ккола. Жив-жив чиясул психологияги, жив-жив чиясул шагьват гьаваги букӀуна батӀи-батӀияб. Жив-жив чиясул яхӀги букӀуна цинги батӀи-батӀияб. ЯхӀ гьечӀев чияс хех вачине ккола, яхӀ бугев чияс сабру гьабизе ккола. Эбел-инсул рокъоб бугеб ресалъухъги балагьизе ккола. Уговорить гьавизе бегьула васас эменги, ясалъ эбелги, бегьулеб батани хехаб рукъалде кьейилан. Жунублъарав чияс батилаха, черх хъублъаралъун вугев чияс, бихьинчи ватаниги, чӀужу ятаниги, батӀалъи гьечӀо вирд гьабизе бегьулищ? Черхги хъублъун щай гьабулеб бугеб аб? Рес гьечӀо вукӀине бегьула, гьоболлъуда вукӀине бегьула, гъолда релълъараб цоги туснахъалда вукӀине бегьула, армиялда вукӀине бегьулелъул чи бокьухъен, гъодинаб бакӀалда таяммум хӀалтӀизабула. Рес гьечӀеб лъел рацӀцӀалъи гьабизе рес гьечӀеб бакӀалда таяммум хӀалтӀизабула. Таяммум цинги дой рикӀкӀадеги ун, ракьул гӀерекъ балагьизе кколаро, къададаги бегьула, цинги чӀабаралдаги бегьула, цоги ракь абу жинда цӀар бугеб гъолъул родалдасан бегьула, кӀуде жо гуреб, черх хъублъарасеги, какичури биххарасеги лъим щвезегӀан заманаялъе гӀола. Дица ният гьабуна паризаяб как хӀалалъизе батаниги, цоги дуца Къуръан цӀализе хӀалалъизе батаниги, цоги гьабулеб вирд хӀалалъизе батаниги, гьабулеб жо гьаб пиша, гьаб жо хӀалалъизе букӀине паризаяб таяммум гьабизе абун ниятги гьабун, бацӀцӀадалъун бугеб ракьалъул дагь гьаб асар гьумералдаги киса-киб щвезабула, кӀиябго рокьалдаги киса-киб щвезабула, кӀудияб жо гуро гьеб. Гьеб мехалъ гъос бокьараб жо гьабила. Жиб-жиб ирга щвараб жо гьабила жиндир щибалда рекъон. Лъим щвани, ресги рекъани, лъеда гъоб таяммумалъул расчёт ккола гъолъул, иш лъугӀула лъеда аскӀо щванани, лъим хӀалтӀизабизе кӀванани, ресги рекъанани, лъим щвезегӀан, лъеда аскӀо щвезегӀан таяммум хӀалтӀула. Гьеб Абу ХӀанифа имамасул мазгьабги буго, цоги къавла буго, цинги лъим аскӀоб бугониги, дагь лъеде инегӀан гьоркьо заманалъгицин таяммум бегьила, гъоб моменталъги какичуриялда рацӀцӀалъиялда вукӀине къваригӀарав чиясе абураб. КӀиябго суждаялда гьоркьоб кигӀан мехалъ чӀезе кколелила? Абизе жо батани, гӀезаб мехалъ чӀезе бегьула. АттахӀиятуялдаса цӀикӀкӀинабизе лъикӀаб гьечӀо, аттахӀиятуги салаталдаса цӀикӀкӀинабизе лъикӀаб гьечӀо. Амма гьедигӀан мехалъ нилъеца щибха абулеб? Дов гӀарабаз халат гьабула, суждаби кутакалда кӀал ккун моцӀалъ. ГӀодов чӀвараб нодо унтулеб букӀуна, лъалебщинаб жоги лъугӀула, хьандезе байбихьула. Рокъобе хъизан-лъимал хьихьизе гӀураб гӀарацги бачӀунеб бугонанила. Масала, бицунеб буго гӀемераб жо КамАЗалила, цинги прицепила, дача. ГӀемералъун ругел жал, тукен, гьебгощинаб хайир гӀарацги букӀаго, щибаб къойил хъолеб буго гӀи-боцӀиги. Гьебги гӀоларого, гьеб хӀалалаб букӀунищила чиясе? Щай букӀунари хӀалалаб бугонани? ХӀалалаб жоялъе гӀей букӀунаро. Аварагас абун буго, гӀалайгьиссалам, кӀиго чи вугила жо гӀоларев, гӀелму тӀалаб гьабулевги, магӀишат тӀалаб гьабулевги. «منهومان لا يشبعان» абун бугоха. طالب العلم وطالب, магӀишат абизе ккела гьанже. طالب المال абула васда. Гьанже гӀелму тӀалаб гьабулев чи гӀелму гӀоларо, гӀелмуялъулги ахир букӀунаро, цинги боцӀулги букӀунаро ахир, хӀалалаб бугонани гьесие кигӀан бокьаниги гӀела, гьав букӀине бегьила, жиндир нухдасан тӀалаб гьабизеги бегьула жо. Нилъер мунагьал чуриб Гьарзуласул дагьищ букӀара гьеб? Цинги жододав гъим бихьаралъун КамАЗ букӀаниги, прицепал букӀананиги, гьеб жо Аллагьасул нухалда хӀалтӀизабизе тавбет кьеги. Вахъун чӀун лъел тӀагьарат гьабунани как бегьулищила? Вахъун чӀун гьабуниги, вегун гьабуниги рацӀцӀалъи цӀунизе ккола. ЖинтӀер березгат гьабуларе хӀалалъ, цӀунизе ккола рацӀцӀалъи цӀодорлъиялда, хъублъиялдаса цӀунизе тӀадаб буго. ТӀагьарат гьаби гуребги. Цинги тӀагьарат вахъун чӀун гьабулеб мехалъги цӀунизе бегьула цӀодорлъиги, гъолдаса цӀуниги букӀуна чанго жо. Цинги хӀакъикъаталдани ШугӀайб афандияс рахӀимагьуллагь хъван буго гъосул щибалда, гӀалайгьиссалам аварагас вахъун чӀун гьабулаанила нилъер тӀагьарат, гъов дила мугъзал унтиялъе дарулъун бугилан абун хъван буго гъоса. Амма рацӀцӀалъи цӀунизе ккела. Гьединав имам яги будун вугонила эзда хадув жамагӀат как базе бегьулищила? РацӀцӀалъи цеве вугелъун вугев чиясул хъублъи букӀин лъанани нахъ вугесул икътида бегьуларо нахъвилълъин. Гьеб ишкалалги васвасалги, гъо чи рацӀцӀалъиги гьабулев, варагӀги бугев, саламатав чи гуро цеве вукӀунарелъул. Цеве вугев чиясда цинги рацӀцӀалъи букӀин лъарасда нахъе нахъвилълъине бегьула. Хъублъи букӀин лъалеб бугони бегьуларо. Цо-цо гӀалимзабаз абулила, стакан букӀа, 5 грамм букӀа, мехтулеб жо гьекъанани, 40 къоялъ бараб как, ккураб кӀал, гӀибадат щоларилан. Гьедин батани, чанги дарабазда гъорлъги букӀуна спиртги, гьеб кинила букӀинеб? Даруялда гъорлъ бугеб жоялда спиртги абуларо, гӀаракъиги абуларо, коньякги абуларо, гъо буго гьагъаб дару цӀунизе гӀоло гъорлъ ура калачӀого букӀине, хвечӀого букӀине гъорлъ лъезе кколеб жо, гъолда гъорлъ бугелда гъоб цӀар абуларо. Инсанасул гӀакълуги гӀилмуги хвезабулеб гьечӀеса нахъе, гьагъаб даруялъе ислахӀалъе бугеб жо ккола гъов, гьагъаб час гьечӀого гӀолареб жо. Гъолда абураб цӀар, отдельно живго жиндалъунго чиясе хӀалтӀизабизе жо бегьуларо. БукӀине кколеб, бусурбаналъун вугев врачас даруялъе дарулъун бихьизабураб жо дару букӀуна. Гьекъолеги мехтулелъун бугеб жо гъов, гьекъолеб мехтулелъун бугеб жо букӀуна. РахӀимагьуллагь, МухӀаммад ГӀалибаса гьикъун буго, гъов мехалъ букӀана транил одеколон, гъодинал одеколонал, гъов махӀалъе тӀаде тӀезе бегьилищил абун. Гьеб мехтиялъе гьекъолев чиясе бегьиларил, хӀарамаб букӀинил, хъубаб букӀинил абун буго. Бегьуларесе махӀалъе биччараб жо бугил, махӀалъе хӀалтӀизабизе бегьилин абун буго. Гъо чиясухъ валагьун букӀуна вуги. Гьанже дида абулеб рагӀана, чӀужуялъ росасул рас къунцӀизе бегьуларилан, бегьулеб батани гьеб битӀараб бугищ, баян кьейила. ЧӀужу росасе адабалъеги, хъатиралъеги, рацӀцӀалъиялъеги йижар гӀадан йиго, ячар гӀадан йиго. ЧӀужуялъги гьабичӀо лъица гьабилеб, чер чиясдайищ гьарила гъоб? Жибго абулеб рагӀулахъ дидаги гьебха, чӀужуялъе росасул цинги рас къунцӀугила, малъ къунцӀугила абурал жал дида лъалароха гьелъул. Йиго шаргӀалдани бегьунгутӀи щиб букӀине. ЧӀужуялъ бацӀцӀа-бакъад гьаби ккола гьас, чӀужуялъул гьабизе ккола. Кколещина рацӀа-ракъалъи кӀиго квер буго кӀиялго. Дида абуна росасдаги чӀужуялдаги гьоркьор лъимер бегизабизе бегьуларилан, гьеб унеб жо бугищила? Росасдаги лъадиялдаги, жодорго тӀалабазда гьоркьор гъолги рукӀун лъимер бегизабизе бегьуларо гъоб рокъоб гӀаги, лъикӀаб гьечӀо. Гьадинго лъимер кьижизабизе, гьаниги добаги бегизабизе бегьула. Дуниго 40 соналъе яхарай гӀадан, цониги чияс дун ячунейги гьечӀо, росги дие цӀакъ къваригӀун вуго. ХӀарамлъиги бегьулеб гьечӀо, щиб гьабизе шаргӀалъ кколеб? Гьаб дибирзабаз гӀайиб буго гьаб. Рос къваригӀарай чӀужуялъ гӀарза кьезе ккола дибирасухъе хъван, гъос долъе росги валагьизе ккола нормальный. Гъоб базаралда бичулев чиясе бищун дарман къотӀараб жо буго, гьас бичулеб жо къваригӀарав чи дандчӀваларо вукӀуна. Росал къваригӀарал руччабиги руго, руччаби къваригӀарал росалги руго, дибирасдалъун нух бахъизе ккола гьез. Гьеб къагӀида буго, правило буго. Суал: рузман балеб мажгит буго кӀиго этажалъул, кӀиабилеб этажалда мажгиталъуса нух гьечӀо, къватӀисан сверун ине ккола. Гьенир гьел кӀиабилеб этажалда ругезул рузман щолищила? Цинги цо лестницани чӀвазе ккела гьаниб гӀодобехун рачӀунеб хӀал, гъодин абула гьанже гъоб хурхен бугеб бакӀ тун. Цинги церехун гурого, хурхен бугеб бакӀ тун нахъехун ругел чагӀазул бегьуларилан абулеб къагӀида букӀуна, амма цо тӀохикь бугони бегьулиланги абула, гьелъул къагӀида цо мухӀканав дибирасда гьикъе. Гьел жаваб кьола. Цо тӀохикь бугеб жоялъе бегьунгутӀи букӀунарилан абула. БатӀа-батӀа аденал рукъзаллъун гьечӀонани. Дица ккун букӀана бецӀун кӀал. Дихъа гьеб хвана чӀужугун вукӀун. Дица гьелда щиб гьабизе кколеб? Нахъеги бецӀила гъос цо къо гуресда, Рамазаналъул заманаялъ, Рамазаналъул къо, Рамазан моцӀалъ хвезабунани гуро гъосде кӀудияб гӀакӀа гьечӀо. Цогидаб заманалъ хвезабунил абун гьесде гӀакӀа гьечӀо, гъобго къо бецӀизе ккела. Черх чурулагон кодоб бугеб гелалдаса квералдеги чвахун гьениб ведрони жани анани, гьеб лъеца черх чуризе бегьулищ? Кверги бацӀцӀадаб бугонани, гелги бацӀцӀадаб бугонани, гьасе жани къотӀи тӀинкӀараб жоялъул кӀуди авара букӀунаро. Жибго гьасул истигӀмал гьабураб, цо лага сан чурара ниятгун цадахъ гьасул кверги бокьараб точка чурара лъим гъой жани анани бегьуларо. КӀиго къулгӀалде бахун гьечӀелъул, истигӀмал гьабуралъун бугеб лъим лъун гъой жани анани бегьуларо, хутӀанани бегьула. Гъодинаб жоялъе гӀисибикъиналъун бугеб жо бегьунгутӀи абураб жо абулароха. Гьанже гъибат гьабизе тӀамуразейищила, мунагь цӀикӀкӀараб бугеб гьабуразейищила? Гьанже гъибат гьабуращинав чияс жо, пуланав чияс гъибат гьабизе тӀамунил абула къагӀида буго, жиндир нух балагьулелъул чияс. Бокьараб жоялъ нух балагьула чияс. Лъицани тӀамуларо чи гьабуге гъибат. Гъибат абуралъун бугеб жо мунагьлъун рикӀкӀунаро, гъибатлъиялъеги малъуларо, жиб решат гьабулеб бакӀалда гьабунани. Гъосул пасикълъиги, гъосул бидгӀаги тӀаса инабизе мурадалда бицинеги, рехсезеги, цогиязда лъазабизеги, нилъго гъолдаса рикӀкӀалъизеги, бицинеги кколеб, решат гьабизеги кколеб, тӀаса инабизе хӀалтӀизеги кколеб, гьадинго кӀалбреццинлъиялъе, гьасда досда рагӀизе букӀине, нилъго реццизе гӀоло, дов цояв какизе гӀоло гьабуралъун бугеб жо мунагь букӀуна кин гьабунаниги. Дун ккола шагьаралда жанив маршруталда хӀалтӀулелъун вугев, маршрутник ватилахъав, цоги мазгьабалда хадув вилълъун каке чуризе бегьулебищила? Гьанже бегьулеб батани гьеб каке чуриялда как базе бегьулищила? Гьаз батилаха маршруткада рекӀараб мехалъ, гъоваса гӀарац жо босулелъул, гъолда чӀужугӀадан квер хъванани биххулищ абураб жо букӀине кколеха гьасул гьеб. Цинги чӀужугӀаданалда, нилъер мазгьабалдани биххула кигӀанги лъикӀ. Гьаб заманалъин чӀужугӀадан йихьаниги биххил абила дицаги. Каке чури биххилари гӀадан чӀужу йихьуларо гьанже. Цинги квер хъвани биххичӀоги букӀунаро, гьанже валараб мехалъ гъо мазгьаб хвезабулеб, эгебетала цӀаларалги, къодехун цӀаларалги чагӀаз, гъо мазгьабазул цӀарги бахъичӀого, имамасул цӀарги бахъичӀого, жубон жоги гьабун кьолеб буго фатва, чӀужуялда хъванаги биххуларил, гьадин-додинги хъваниги биххуларил, амма хвезабулеб буго мазгьабазул, истилахӀго хвезабулеб буго. Гьодинаб бакӀалда, дарман къотӀараб бакӀалда чияс бегьила, цинги шагьваталъе гӀоло хъван гьечӀелъул, хъван ун борчӀун буго, кӀутӀун ун буго, какил гӀужги щун буго, гьанже дарман къотӀиялъул чияс базе бегьула, гъосда лъалеб буго гьодиналъул мазгьаб букӀин. Нилъеца гьединго дов тӀавафалда сверун, КагӀбалда довехунги гьабулелъул гьеб. ЧӀужугӀаданалда хъван борчӀун анани, дозул мазгьабалда нилъее биххиларо, гъодинаб жо букӀине гьанибгиха. Доб лъай гӀела. Амма гъодинаб рес гьечӀел зарурат гьеги гьечӀого гьадинго тӀадагьго цинги биххуларо, хъвазе бегьула абуралъун бугеб фатваги кьун гьеб жо хвезабизе бегьуларо. Низам букӀине ккола чиясул. Цоги, лъинги тӀад букӀаго, ай черх хъублъун букӀаго батилаха. Лъеда гъвани лъин хъублъулищила, чуризе ният гьабилелде. Лъеда хъвачӀого чиясе рес букӀунаро, лъеда хъвазе кколев, лъеда хъвазелъил гьав, срочно кколев, черх лъин тӀад бугев чи. Сунда хъвалев гьав? Лъеда хъвачӀого. Цинги гьав хъвараб мехалъ лъим хъублъиларо, ведро батананиги, кӀиго къулгӀалде бахинчӀелъун бугеб лъим, гъолда хъвалелъун бугеб квер бацӀцӀадаб бугес нахъе гъобаса черхалдехун босулеб жо гел хӀисабалда букӀуна бацӀцӀадалъун бугеб квер. Жибго лъим тӀад букӀунил абун квер бацӀцӀадаб бугес нахъ квер гелалъул бакӀалда хӀалтӀула. Гъодин анехун босизе бегьула. Квер бацӀцӀадаб букӀине кколаха. Жибго цинги квер чуризе, черх чуриялда гъорлъ бугеб квер чуризе абун нияталда жаниб бегьани, гъовги мустагӀмалал хӀалтӀаралъун лъугьуна, гъодинги бегьизе бегьуларо. Бокьилаан лъазе, тохтур сабаблъун хвел нахъе бахъулищила? Тохтурзабалъидал гьанже гӀадамал хвезе гьукъулел ругел, щай бахъулареб? Тохтурил абулелъун бугеб жо ккола чиясе Аллагьас кьуралъун бугеб савабал. Рагъде уна чи, кодоб кӀудиялъун бугеб щитги ккун, бронежилетги ретӀун, цинги тӀад бетӀералда шлемги лъун, кинабниги жинда речӀчӀарабги кӀутӀарабги жо щоларехъан уна, гьагъалъ цӀунула чи. Гъодиналъун бугеб сабаб ккола нилъее кьуралъун бугеб тохтур, нилъер цинги унтиги лъалев, унтиялъе даруги лъалев, нилъее цинги ресал савабалги гьарулев. Кинабниги жо савабазда рекӀ хурхараб савабазул иналдаса гӀодов унеб жо букӀуна щибаб жо. Бокьилаанила лъазе гӀакълу чиясе кинан щвезе рес букӀунеб. ТӀоцебе гӀакълу Аллагьас кьезе ккола. Аллагьас кьуралъун бугеб гӀакълу развивать гьабизе, гӀатӀид гьабизе гьабулеблъун бугеб жо тӀоцебесеб гӀелму. ГӀакълуцин тӀабигӀияб жо букӀуна гъоркь аслу. Гьеб тӀабигӀи гӀакълу бугев чиясе кигӀан бокьани развивать гьабизе, гӀатӀид гьабизелъун бугеб савабал рукӀуна, хӀалбихьиялги рукӀуна, гӀелмуги букӀуна, гӀамалги букӀуна. Цинги мушавараги букӀуна, гъолда релълъарал азарго жо букӀуна, гӀакълу гӀатӀид гьабулелъун бугеб жо. Диго гъоркь аслуялда тӀабигӀияб гӀакълу Аллагьас кьун гьечӀонани, гъосе гъоб гъоркьа гьечӀелъун бугеб жо сунца гӀатӀид гьабилеб? ГӀабдаласе гӀакълу щоларо, гӀабдал гурелъун вугев чиясе гӀакълу гӀатӀид гьабизе ресал рукӀуна. Гьанже кӀиго эмен вас аскӀов чӀун жамагӀат базе бегьулищила? Цогияца абула бегьуларин, къиямасеб къоялъ рихьуларил абун. ЖамагӀат бегьулареб жо гуро, кире щолареб жоги гуро. Эмен-вац шаргӀалда нугӀлъиялъе бегьуларил абулелъул, гьанже Аллагьас нилъеца ракьалда суждаби гьабурабги, как бараб бакӀалъги жинцагоги нугӀлъи гьабула, аскӀов вугесги нугӀлъи гьабула, гъодин лъикӀлъиялъеги квешлъиялъеги гьикъулелъе цӀехолелъул, Аллагьас аскӀов ритӀухъалъун бугин нугӀлъи бегьизе кканани вац, цинги вас гъодиналъун вугищ аскӀов чӀечӀого цоги чи гьоркье тӀамулев, цода дугӀанигӀан чӀолеб къагӀида букӀуна, бегьулареб жо гуро, нукъсанлъулеб жоги гуро. Просто гъолъул буго нугӀлъи гьабизе букӀине аскӀов вугев посторонний чи вищиха. Бегьулареб жо гуро, рокъор эменги, васги, вацги, чӀужуги гуро, щал вукӀине как базе ккани. ЖамагӀаталда мажгиталда базе кканиги щал вукӀинел. Бегьулареб жо гьечӀо, нукъсанлъулеб жоги гьечӀо. Вац-яц барщиялъул щиб тамихӀила букӀунеб? Цо-цояца гьеб нахъа заман буго абун тола. Вац-яц барщиялъул цо-цо тамихӀги букӀуна, цо-цо талихӀги букӀуна. Цинги барщичӀо гӀолариги мех букӀуна, чӀужуялъ барщизе ккараб мехги букӀуна, чӀужуялъул росас барщизе ккараб мехги букӀуна, шаргӀияб гӀиллаги букӀун, шаргӀияб гӀузруги букӀун, гъо чи фасикъги вукӀун, гъо чи бидгӀачиги вукӀун, гъо чи эбел-инсуца малъура гьабулариги вукӀун, гъосда щиб гьабила, къаси къачӀечӀо гаргадулищ вукӀина гъосда, малъарабги гьабичӀунани, гьикъарабги бицичӀунани, тӀадкъарабги тӀубачӀунани. Цинги барщизе ккарабги мех букӀуна, гъодинаб мехалда талихӀ букӀуна. Амма нилъетӀа гӀайибги букӀун, нилъерго ракӀги хъува букӀун, рекӀел хъублъи чорохълъиги ккун, цинги чӀухӀи, пахрулъиги букӀун, гӀилла гьечӀого барщараб мехалъ тамихӀ букӀуна, нилъее гӀура тамихӀ буго гьаниб барщиги, ракӀ хвейги. Гъодиналъун буго жо шаргӀалъул гӀузру букӀун барщизе бегьула, гӀузру гӀилла гьечӀого барщизе бегьуларо. Барщунил абун, цинги гъо чиясе гӀадлуялъе гъосул гъоб тӀабигӀатги, гъосул бидгӀаги, гъосул фасикълъиги хисизе гӀоло гьабулеб хӀалтӀи буго, низам буго гъоб. Гурого гьадинго, додинго цинги жеги гъов вицалъулеги вуго, квешлъулеги вуго, цинги силату-рахӀмуги къотӀун, питнаялдеги, гъолда релълъараб цоги-цоги къосиналдеги кколеб бугонани, гьеб мехалъ гъолъул низам хисула, батӀияб букӀуна хӀукму. Цоги закагӀат абула, бахъизе кколин 1 тоннаялдаса пихъил 100 кила. Цогияс абула 700-ялдаса 100 кила. Гьаб пихъил мугӀашаратал рукӀуна, одна десятая бахъулелъун бугеб жалха, цинги хуриб хьан мугь инса кьолелъун бугеб жо. Гъолдасан одна десятая бахъула, одна десятаялъул бащалъи бахъула, нилъеца цинги токги хвезабун, моторалги лъун, лъимги кьабгӀун, лъимги барчун, гӀакъуба къварилъи бихьун, расходалги ун, хьихьараб гӀураб бугонани, одна десятаялъул бащалъи бахъула. Гурого живго жиналъунго зодаса мачӀара гьадинго тӀамулелъун бугеб каналалъги лъецаги гӀилла нилъеда гӀакъуба къварилъи расходал инчӀого лъалеб бугонани, гъолдаса одна десятая бахъула. Гьелъул тоннаги 700 килоги лъаларо нусо роце. Нижер росулъ буго цӀураб, жанив чи вукъизе бакӀ гьечӀеб къараб хабалал. Гьениб хӀетӀе чӀезе бакӀ гьечӀо хобалда тӀад гурони. Гьенире жанире къулгьу гьабизе ине бегьулищ, бегьани щиб гьабизе кколеб? ХӀинкъи гьечӀо хабалал цинги хӀажаталъе гӀоло хобалда тӀад чӀезе бегьула. Ихтияр букӀуна тӀад чӀезе. Квешезе гӀоло, цинги хобалда тӀад чӀечӀеса нахъе, аскӀов хоб бухъулагоги, зияраталъ вачӀиндалги, гъолда релълъараб цоги, цинги гамачӀ бахъулеб бугони, ракь бухъулеб букӀаниги, хобал къачӀалеб букӀананиги, жаниб рацӀа-ракъалъи гьабулеб букӀананиги, хӀажалъи бихьун, цинги хабалаза хобалда тӀад чӀезе бегьула, кӀусизеги бегьула. Цинги гьедин хӀажалъи ккун, къулгьу-алхӀам цӀалун авара букӀунаро гъолъе. Гъо буго, хӀажалъи гьечӀого, къваригӀел гьечӀого, квешезе гӀадин, нухлуеги ккун, чороклъиялъеги ккун, цинги гъолда релълъараб цоги хӀай играбазеги ккун, рекеризеги, кӀанцӀизеги гъолда релълъараб цоги-цоги хабал агьлуялъе пайда гьечӀеб, хайир гьечӀеб, маслихӀат гьечӀелъе гӀоло гурого гьукъараб гьечӀо. МаслихӀат бихьун бегьула. Цоги дица дур цӀар тӀамуни абураб рагӀи, лъабго цӀар тӀамунин абичӀого. Лъабго яги цӀикӀкӀун абунани, цо цӀарищ кколеб, лъабгойищ кколебила. Гьанже дур цӀар тӀамуна абунани, цинги цо цӀар гуро ккеларо, ккезе къваригӀун гьечӀелъул. Гьанже лъабаго абунани лъабаго ккела. КӀиго абуни кӀиго ккела. Лъабгоялдаса цӀикӀкӀун 300 абуниги лъабго гуро кколаро, лъабго гуро букӀунарелъул. Диго хӀакъикъаталда лъабаго цӀар абичӀонани, лъабго цӀар кколаро. Цо абунани цо ккела, кӀиго абунани кӀиго ккела, просто цӀар абун тананиги цо гуро ккеларо, ккечӀо букӀин къваригӀараб букӀиналъе гӀоло. Гьего цӀар цо ккараб мехалъ рокъой ячине бегьула. Цинги цӀи гьабизе кколаро магьар жоги, чӀужуялде вуссиналдалъун тӀубала гьеб. КӀиго цӀар ккун батаниги, чӀужу рокъой ячине бегьула, цо запасалъе хутӀун букӀуна, лъабавго кканани, гьелда цӀалдагӀан хъвазе бегьуларо. Лъабав цӀар ккола. Цоги цо цӀар ккани щиб гьабизе бегьулеб? Гьабухъ цо цӀар кканани чӀужуялде вуссуна. Гьеб цӀарги бацӀцӀуна, кӀиго запасалда букӀуна. Цинги магьар цӀи гьабизе кколаро батӀаго. Жинго дица дун дирго чӀужуялде вуссана абун, дибирас абуниги, гӀалимчияс абуниги, жинцаго абунаниги, жив чӀужуялде вуссиналдалъун гьеб цо ккараб, кӀиго ккараб цӀар бацӀцӀуна. Цо запасалдаги хутӀула, тӀокӀаб тӀамизе бегьуларо. ГӀилла гьечӀого магьари цӀи гьабизе кколищила? ГӀилла гьечӀого кколаро батӀаго, амма суннатаб буго. ГӀиллайилан абун нилъеда лъалеги букӀуна, лъалареги букӀуна. Тавбу кидаго гьабизе бихьизабула. Щай гъоб? Нилъеда лъалеги букӀуна, мунагь лъалареги букӀуна. Гъодинго лъалебги лъалареги мунагьалдалъун жагъаллъулеб жо букӀуна исламалъул бокьараб хӀукму. Чи риддаялде унеб, куфруялде унеб, ширкалде кколеб жо букӀине бегьулелъул, кӀалалъ абулебги, ракӀалде кколебги, черхалъ гьабулебги, гъолъе гӀоло нилъеца гъо тавбуялда цадахъго магьарги цӀи гьабула. РагӀаби абула магьар цӀи гьабулеб. Живго будун-дибирги ахӀун, гӀалимзабазухъеги ун, цинги чӀужуялъул эбел-эменги ахӀун, гьединаб цо кӀудияб къагӀида гьабизе кколаро гӀилла гьечӀого. Магьар цӀи гьабизе кколеб гӀилла гьечӀого. ГӀилла кканани, цинги магьар цӀи гьабизе суннатаб жо буго. Истихараялъул как кин балеб? Цебе-хадуб гьабулеб дугӀа кинаб бугеб? Гьелъул къагӀида бице. Алъул гӀезегӀан жо бицине кколаха. Истихараялъул как гӀемерисеб зухӀаялъул гӀужалъ бала. Цинги дугӀаги гъолъул зухӀаялда цадахъ гьабизе бегьула, дугӀа гуребха, йиго как бухьунеб мехалъ отдельно бухьизеги бегьула, цоги каказда цадахъ бухьинеги бегьула. Мисалалъе, дица ният гьабуна какичуриялъул как кӀиго ракагӀат базе, истихараялъул базе, зухӀаялъул базе, ишракъалъул базе, тавбуялъул базе, цинги абун гӀемерал жал данде къазе бегьула, отдельно бухьинеги бегьула. Ният гьабула, дица ният гьабуна истихараялъул кӀиго ракагӀаталъул как базе, суннатаб Аллагьасе гӀоло абун бухьуна. Цинги тӀоцебесеб алхӀамалда хадуб цӀалулеб аят буго, хадуб Къул я айюгьал кафирун буго сурат. КӀиабилеб ракагӀаталъеги алхӀамалда хадуб цӀалулеб гьитӀинаб сурат буго, аят буго, хадуб цӀалулеб Къулгьу буго. Цинги салам кьун хадуб гьабулеб дугӀаги буго. Цинги гьеб гъолъул хъвараб бакӀал лъазабизе ккола. ГӀезегӀан жо буго гъолъул. Амма йиго гъодина камилаб бугонаниги, гьадинго просто бухьанани, дица ният гьабун истихаралъул кӀиго ракагӀат базе абун. Рядовой чияс лъалареб, Къул я айюгьал кафирун лъалареб, цинги гъолда релълъараб цоги гъол цӀалулеб истихараялъул аят лъалареб, истихараялъул какда хадуб цӀалулеб дугӀа лъаларес. Гьадинго истихараялъул какги бухьун, салам кьун хадуб, жиндирго рекӀехъги гӀенеккун, жиндир планалда бугеб истихараялдеги балагьун, жиндирго ракӀалде гьикъулеб къагӀида букӀун гъолъул. Как батаниги истихараялъул, чӀумал цӀай батаниги истихараялъул, мугьал рехи батаниги истихараялъул, макьил кьижулеб мехалъ пал батананиги истихараялъул, гьадинго Къуръаналъул батананиги, киналъулго мурад буго, жиндирго ракӀалда бугеб ният мурадалъухъ гӀенекки, жиндирго ракӀалде гьикъи цӀехей, жиндирго гъолде ракӀ унеб бугищ, яги гъоб ракӀалъул отвращение кколеб бугищали балагьизе лъай. Гьагъал къагӀида буго гъолъул. Гьаб лъалесухъе мухӀканго ун гьабизе ккола, гьеб будун-дибирасухъе ине ккола. Вагьабиязе салам кьезе, гьезул чи хвараб мехалъ зиягараялъ ине, гьезулгун кинаб бугониги гьоркьоблъи гьабизе бегьулищ? Гьабги чӀалгӀарабго суалал руго гьал киназдаго лъалел, лъаниги цониги соблюдатьги гьаруларел. Цинги вагьаби абулеб жоги гъолъулги щинав чи, муъминчиясул, вацӀцӀадав муъминчиясулгицин букӀуна батӀи-батӀи сорт, вагьабиязулги букӀуна гьединаго сорт. Цинги дагьаб цадахъ гӀахьаллъизе бегьулебги, хвел-хобалъул гӀахьаллъизе бегьулеб, зигарал тӀадгъотӀи ине бегьулеб, цинги аскӀов, цинги къазе бегьулеб гӀадинаб буги букӀуна сорт, род гъозул. Цинги къонухъалъ гуро рикӀкӀад вукӀинеги бегьуларев, аскӀов къазеги бегьуларев, гӀахьаллъизеги бегьуларев, вихьанани, короткий замыкание ккун дархухъине гуро хутӀичӀебги букӀуна. Цинги гъодина нилъее зарал букӀиналда хӀинкъи бугеб. Цинги нилъедасан гъо чияс пайда босиялда хӀинкъи бугеб бакӀалда аскӀов къаге, гьечӀеб нилъее зарал ккеялда хӀинкъичӀеб, нилъедаса гъосе пайда бахиналда рес ккараб, рекъезабизе ккараб, цинги битӀа-щитӀизабизе ккараб, гъозул гӀагарлъиялъухъ балагьун, росдал жамагӀаталъухъ балагьун, нилъего рес гьечӀолъиялъухъ балагьун, цинги аскӀоб къачӀо гӀолареб бакӀалги рукӀуна. Гъодинаб бакӀалда цӀодорлъи гьабе. Гьелъул къагӀида гъодинаб букӀуна. Цоги, вагьабиязда аскӀоре цӀалдезе, гӀелму тӀалаб гьабизе унел чагӀи щал кколел? Гьанже щалха ккелел, гъого чагӀи ккелаха. Гьанже лъалел гъол чагӀиги гӀелму малъулеб мехалъ, гӀелму щиб гъозул букӀунеб, вагьабиял рукӀин лъазабизе ккола, малъулеб гӀелму кинаб бугел лъазабизе ккола. Цинги вагьабияв вукӀинги лъалев, вагьабияв гӀелму малъулевги лъалев чияс аскӀоре лъицаха ритӀилел? Я лъаларес ритӀилаха, яги лъаниги ургъел гьечӀес ритӀила. Ургъелги бугеб, къварилъиги бугеб, гъолъул хӀинкъи, опасностьги лъалев чияс ритӀулароха. Ишкал бугеб бакӀалдегицин ритӀичӀо тезе лъикӀаб буго. Ишкал бугеб жо гьабизе бегьуларо. Суннат батананиги, ишкал бугеб жо ккола нилъер диналъе, нилъер нафсалъе, нилъер цинги черхалъе, нилъер цинги окружающая среда, обществоялъе зарал букӀиналъун бугеб жо, хасго динияб рахъалъ. ТӀоцебе цӀунизе кколеб жо дин букӀуна. Гьеб рахъалда цӀодорлъизе ккола. Хасго нилъ ругел гьаб замана буго цӀикӀкӀун цӀодорлъизе кколеб. ГӀорхъодас ун цӀодорлъизе ккола. Васасе чӀужу ячине нахъе лъураб гӀарацалде закат кколебищ? Нахъе лъураб гӀарац батана гъосул серебро, золото, закат ккола нахъе лъей сабаблъун. ЛъагӀалица нахъе лъунани, цӀунанани, 95 грамм меседил цӀунанани. Цинги гьагъаб цӀунаралъун бугеб жо дина къваригӀар къоялъе, васасе чӀужу ячине батаниги, хвел букъизе батаниги, гьаб нахъе лъураб жо монета, серебряный, золотой букӀун, цинги нахъе лъураб букӀиналъе гӀоло тӀаде ккола лъагӀалил ахиралда. ЛъагӀалдани щварабго, одна сороковая часть, 40 бутӀа кьезе ккола. Жибго кагъат гӀарац батанани, нахъе лъей. Цинги гъоб обороталде биччан гьечӀелъул, кагътил гӀарацалъухъ балагьун, хвел букъизе лъураб батаниги нахъе, цинги чӀужу ячине, цинги ясурасасе кьезе, гъолда релълъарал цоги-цоги гӀиллабазе гӀоло нахъе лъураб букӀиналъе гӀоло, кагъат гӀарац букӀиналъе гӀоло кколаро. Живго даран-базар гьабулеб, обороталде биччараб, хӀалтӀулеб, бича-хисиялъулаб гӀарацалде тӀаде ккола 40 бутӀа. Живго гьадинго, гьеб хвел букъизеги, ригьин цӀа гьабизеги нахъе лъураб гӀарциде кколаро, щайгурелъул гьелъул къадру гьечӀо, къимат гьечӀо, багьа гьечӀо. Хасго нилъ ругел гьаб заманалъ гьечӀо гьелъул къасирадел, хисизабула, хвезабула, къиямасеб къо чӀезабула. Гьаб заманаялда Билълъанхъун бугеб кредиталъе къайи босе бегьулищ? Гьеб риба кколищила? Дида битӀунисан бичӀчӀуларо гьаб жо, кредит кинаб къагӀида букӀунеб, процентал тӀаде кьун босулеб къагӀида букӀунеб батила гьалъулха. Гьениб жо лъализе гьикъун цӀеханани гурого, цинги гьеб хайир, хъвахъо гӀадалъун батаниги, устно батананиги, гьанже ругел нилъерго хӀукуматалъул банкалдаса босулел кредит процентал тӀаде кьун бецӀизе кколелъун бугеб жо риба кколаго. Кколарел къагӀида, вариантал лъалесухъан ургъизе бегьула, жиго общий хӀал кколеб къагӀида батилалъул. Аварагас гӀалайгьиссалам абун бугила жиндирго яс ПатӀиматиде, радияллагьу гӀангьа, жинцайила дуй пайда гьабизе гьечӀин, ай шафагӀалъи букӀине гьечӀилан. Гьесул шафагӀалъи букӀине бугищ ва устарзабазул кумек букӀине бугищила? Гьанже гьалъул къагӀида гьадинаб букӀуна. Мисалалъе, аварагас гӀалайгьиссалам абуна: «Ла угъни гӀанки шайъан», гъо кидал абураб, дица дуй расги жо гьабуларил, гьабизе кӀоларил кидал? Аварагас гӀалайгьиссалам Аллагьасул рахъаласан босун бачӀараб шаргӀ, дин, ахӀкамал, аварагасул нухда ПатӀимат гьечӀебгӀан заманалъ. ПатӀимат абулеб жо щай гъо хас гьабураб? Аварагасул бищун жинде гӀагарай, жиндир наслу нахъе хутӀулей. Цинги вацгӀаласул чӀужу, жиндирго яс. Гъолде абураб щай гъоб, бищун жинде гӀагарай, бищун жинде йокьулей дуеги дида кӀоларо расги жо гьабизе, дица малъараб нухалда мун йикӀинчӀонани. Исламалда гьечӀонани, дир диналда, шаригӀаталда гьечӀонани, дир дин, шаригӀат, дир суннатги тун, рамкаги переходить гьабун уней йигонани, дица дуй расги жо гьабизе кӀоларо. Гьагъаб жо цохӀо течӀо аварагасеги, аварагасул ирсилазеги, гӀалимзабазеги, цоги-цогиязеги бугеб жо цохӀо гьеб буго. Цинги махулкъабедасда цӀула устарлъи лъаларелъул, цинги гъодинго цоги агьлуялъе вугев чи, агьлу гурелъун вугев чиясе гьабизе кӀолеб жо букӀунарелъул малъизеги гьабизеги. Авараг вуго, гӀалайгьиссалам, Аллагьасул рахъаласан, зобалдасан бугеб хӀукму, шаригӀат нухкун вачӀарав чи. Гьагъаб шаригӀат зодосахун тӀасахун бачӀаралъун бугеб бацӀцӀадаб диналъул нухалдасан инчӀев чиясе аварагасда расги жо гьабизе кӀоларо, ПатӀимати гуреги лъиениги. ГӀалайгьиссалам аварагасда вихьун, аварагас шабагӀат гьабичӀев чи толей гьечӀо. Амма шапагӀат гьабизе аварагасухъе щоларев чи вуго, аварагасда вихьизе гьукъарав чи. Аварагасда вихьуларев чи щив вугев? Аварагасул нухдасан инчӀев чи. Нилъ аварагасда рихьулел хӀалалда рилълъа, шапагӀат гьабичӀо тезе гьечӀо. Аварагасда рихьулел данчӀвалел нух щиб бугеб? Аварагас нилъее лъураб шаргӀалъул нух. КигӀан къадаралда нилъеца авараг вохизавун вугев, Аллагьасул аварагасул шаригӀат дин цӀунун бугебали, по процентном отношении, гьеб къадаралда гурого аварагасул нилъее шапагӀат букӀине гьечӀо. Агьлул кабаирал абула, ахириса агьлул кабаирал, кӀудиял мунагьазул бетӀергьаби. Цинги чи чӀвалебги, цинги цӀагъулебги, зина-хъахӀбалъи гьавулеб, гъиба-бугьтан гьабулел чагӀи ккола агьлул кабаирал. Гьел чагӀазегицин аварагасул шапагӀат буго кигӀан къадаралда, ахиралда, гъоркьа хутӀаразе хӀисабалда. Ахириса шапагӀат буго, гъолъул бачӀараб хӀадисги буго кьучӀаб. Гьев аварагасдасан рорчӀарал чагӀазегицин Аллагьасул рахъалдасанги буго шафагӀат, бищун гъоркьа хутӀаразе. Бищун гъоркьа хутӀаразе Аллагьасул букӀуна. КигӀан мискъалу зарра гӀадина иман Аллагьасдехун букӀиналъе гӀоло букӀуна. Аварагасухъе кквезе щвечӀел, гъосда рихьизе щвечӀел чагӀазеги, цинги Аллагьасдехун, Аллагьас ахирисеб квералъ шафагӀат гьабулила гъозе, бищун гъоркьа хутӀаразе. Дагьабниги иман букӀун, дагьабниги рокьи букӀун, дагьабниги диналъул шаргӀалъул асар букӀун. Мискъалу зарра гӀадинабниги, кигӀан жужахӀалде кканиги гъорасалъида шапагӀат гьабулеб. Гъодина къагӀида букӀун, гъолъул гьаб цохӀоте чӀужу буго, мисалалъе, гъодинго устарасул шапагӀат букӀине кканани. Цинги устар абулеб жо кколаха, аварагасул иссилав абулеб жо. Гьанже дов аварагас ПатӀиматида абулеб гӀадина жо букӀуна, кӀалалъ абичӀунаниги устарасул муридзабадехун цо течӀоязде, дида кӀоларо нужедасан расги жо гьабизе я гьание гьадоба, цинги дица малъаралъул нухда нуж чӀарабгӀан къадаралда гуронани. Гьеб рохизе ккараб, рихизе ккараб жо буго гъоб, цо дагьаб гъолъул балагьизе ккола. Гъодина къагӀида дословно переводалда абуларо. Бусурбабазул ясалаз берал малъа релълъине кинаб букӀунеб? Цинги щиб гьавила гьанже гьаб, кинаниги чи унтараб унти буго гьаб. Кинаниги чиясе живго берцин вихьизе бокьула. ТӀоцебе къачӀалеб жо куц-мухъ буго, хадуб къаркъала буго, хадуб ретӀел-хьит буго, ахиралда галстук буго, цинги кьинсер бер буго. Амма жаниса рахъ гьечӀо лъицаниги къачӀалеб, жаниса рахъ лъиданиги бихьулеб гьечӀелъул Аллагь гуресда, Аллагь гьечӀеб мехалъ лъида бихьила гъоб. Гьанже амма тӀоцебе къачӀазе кколеб гъоб букӀине кколеб буго. МатӀуялъе валагьидал жиндирго куц-мухъ битӀизабизе ихтияр кьола. Бегьизеги бегьула, чӀухӀдеги гуро, рихьдеги гуро, цӀарицалъ гӀелалоги гуро, жив гӀадамазда гьоркьоб приятно вукӀине, къабулалъун вукӀине. Цинги жиндалъун гӀадамазе зарал ккунгутӀизе, жинда тӀаде чи кӀалъангутӀизе, жив гӀадамазда гьоркьов, цинги бакӀалдаги заманалдаги гӀадамаздаги рекъон вукӀине, шаргӀалъул нухалда, ихтияр кьолебгӀан къадаралда. Цинги берал релълъизе бегьула кидал чӀужугӀаданалъ, жиндирго хӀалалал росасда бихьизе гӀоло, росасе бокьулеб букӀиналъе гӀоло, гъосе йокьизе гӀоло. Гурого росасдаго гьечӀей гӀадан, цинги гӀадаталъул нухалда бералги релълъун, малъалги релълъун, цинги кьунсурги ретӀун, къачӀан, кӀван, къватӀияхъин гъоб ккола, рихьдейги ккола гъоб, чӀухӀдейги ккола гъоб, цинги квешизеги ккола гъоб, рокьи-кьалалъеги ккола, жакъа мода гьеб бугоха. Гьеб модаялъул мурадалда бегьуларо, шаргӀалъул тӀалабалда рекъон берал релълъизеги, куц-мухъ битӀа-щитӀизабизеги бегьула, цинги жиндаго рокъоб, рокъов вугесда берцин бихьизе лъикӀ йикӀиналъе гӀоло. КъватӀиб рокъов росасе гӀоло белъараб белъинги, релъенги, ретӀелги зарураталъе гӀоло къватӀи ине кканани, рокъов гьабураб берцинлъи къватӀи бахъинеги бегьула, къватӀи бахъаразда бихьизе гӀоло гуро бахчун. Балъго гӀатӀго бихьаниги авараги букӀунаро рокъоб бугелъе гӀоло гьабун букӀиналъ. Живго рокъов цинги доярка гӀадин йикӀун къватӀи унеб мехалъ бегьуларо щибго жо гьабизе. Рокъов вугесда берцин вихьизе гуро, къватӀир ругезда берцин вихьиналъе гӀоло бегьулареб буго. Жив-живалъе жинди чесал рекъаралъун бугеб нияталда рекъон букӀуна, кириги букӀуна, гъосе бугеб балагь-къварилъиги букӀуна. ШаргӀалда рекъон, гъолъул тӀалабалда рекъон бегь гьабунани лъикӀаб букӀуна, гӀаксалда гьабуни гӀакс букӀуна. Малъал релълъун, хӀакъикъаталда гъолда лак абулелъул, лъеца чурун, тӀаса унарелъун бугеб жо, краска гӀадин букӀуна гьагъа малъалелъун жо, гъолдаги лак абула. Цо-цо букӀуна тӀаса унеб, лъеца ун чурулеб. Гьагъаб гьечӀесда нахъе лъеца ун чуруларелъун бугеб жо малъазда тӀад тун каке чури бегьуларо, каке чури бегьичӀони какги бегьуларо. Гьелъе цӀодорлъи гьабизе ккола, руччабаз. Малъа релълъин гьеб къиямасеб къо гуро гьеб. Цинги малъазухъ балагьулев чи росги вукӀунаро, малъа релълъизеги кколаро, гьумер кӀалалъув балагьунигӀаги, кухӀлу бахине бегьула, сурма бахине бегьула, беразда щайгурелъул лъей каки чурулеб мехалъ зарал букӀунаро гъолъие. Гъодинаб малъазда гӀадинаб лак нахъе унареб хна букӀуна цо-цо лак махӀаб, лъеца чурун унареб, гъоб хнаялъги бегьуларо берал релълъине. Лъеца чурун тӀаса унеб, лъим жаниб баккулеб къагӀидалъ гурого бегьуларо доб белъинеги. Гьелъие цӀодорлъи гьабизе ккола. Гьаб суал буго, гьанже заманалда шофёрзабаздаги клиентаздаги гьоркьоб цӀакъ гӀемер кколеб жо. Масала, шофёрас кьола клиентасухъе 100 000 гъурущ. Москваялдаса ресалъухъ 35 000 гъурущ. МахӀачхъалаялде щвезегӀан кьола вугони 40 000 ресалъухъ кьезе лъун. Яги клиентас абула, жиндицаго шофёрасде, дуца дихъе гьадигӀанасеб гӀарац кьуни, дица дуе ресалъухъ 45 000, яги 10 000 добаса ресалъухъ кьеялдаса цӀикӀкӀун кьелин абун. Гьалъухъ гьа риба кколищила? БичӀчӀизе гьабуни кин букӀинеб? БичӀчӀизе гьабуни лъикӀ букӀина. БичӀчӀанани. Гьаб жо хӀакъикъаталда риба ккезе кканани, гъоб къарз хӀисабалда батанани гьаб, къарзалъе кьей. Досухъе къарз кьолеб хӀисабалда, временно хӀалтӀизабе къарз хӀисабалда досухъеги кьола бугонани, гьанив щварахъ нахъе кьезе букӀинелъун, тӀокӀлъиги шартӀ гьабулеб бугонани, риба ккезе бегьула. Амма гьечӀого договориться гьарулел ругонани багьаялъухъ. Базаралда хисулеб жо гӀадин, гьанив ресалда договориться гьарулел ругонани, къарз хӀисабалдаги гьечӀунани батӀо риба ккеларин кколин. Гьал лъалес рекъезе ккелаха. ХӀурматиял адабиял идараялъул гӀалимзабила. Бегьулеб батани, дие чӀванкъотӀун жаваб кье гьаб суалалъе. Дун ун вукӀана хӀалтӀизе рикӀкӀад чӀужуялдаса. Лъазабун букӀана берцинго йикӀа абун. Эбел-инсуца дида абухъен. Дун вачӀиналде гьей ятана дир эбел-эмен рази гьечӀеб хӀалалда. Как-динги гьабулеб букӀараб тӀарикъатги цин гьабун цин тун. ГӀадлу гьечӀеб гӀолохъанаясалда аскӀор къан. Дун рокъо хӀалтӀабазда гъой гьейгун цадахъ хӀалтӀун. Дида абуна эбелалъухъ больницаялде яцалъухъ абун ун йикӀанилан абун батлахъай. Дица бахъараб циналъ абуна, дур мекъаб гали лъилгун букӀун нагагь батани, дица мун къотӀарай йигилан. Гьеб бакӀалда дир чӀужуялъулгун магьари бихханищ? Гьанже бегьулеб батани жаваб кье мажлисалдаго. Дир руго гьитӀинал лъимал, анкьгоял. КӀудиялда 9, гьитӀиналда 2 сон. Дица щиб гьабизе абун батлахъалъул. Гьанже гьаб жо батӀаго кинаят букӀин гьаб цӀар абун гьечӀелъул, рокъой къотӀана, мекъа гали ккун батанани абураб кинаят батараб мехалда аб букӀине ккола гъосул нияталда рекъон. ХӀакъикъаталда гъолда нахъе йитӀизелъун, ятӀа гьейизелъун абун батанани гьаб кинаят, цӀар ккола, цо ккола. КӀиго лъабго кколаро, цо ккола кинаят букӀиналдалъун. ХӀакъикъаталда асул ниятги гьедин батананиха, гьас абураб мун мекъа хьвадунги ятанани абулеб жо. Гьин кин батаниги, кинаяталда рекъон цо цӀар ккела. Гьалъул хӀакъикъатги цӀехон, гьалдехун вуссине бегьула, кӀиго цӀар запасалда букӀина, чӀужуялде вуссиналъун гъоб цо цӀарги бацӀцӀуна, цо тӀамуралъунги букӀина гьесул, кӀиго нахъе хутӀун букӀуна. Йиго гьабулеб батана гьаб, будун дираса дангиман мухӀкан гьабизе кколаха. Дица ячун ятана. Цойгияс йиччан тун лъабго моцӀги инчӀого йигей гӀадан. Дица гьанже щиб гьабилеб? Гьанже гӀай рес бугеб гьабизе ккела гьанжеги. Гъоцин тӀоцебего мухӀкан гьабизе кколаан гъоб хӀакъикъаталда гьабун гьечӀелъул гъодин ккун бугеб мехалда. Цинги магьари цӀи гьабизе ккела гьанже гӀаги. Магьар дибирасухъе бачине ккела, магьарги цӀи гьабизе ккела, гьанжелъигӀан каратаралдаса ракӀ бухӀизе ккела, гьоркьо каратаралъун бугеб жо, цинги лъангутӀи батанани, Аллагь тӀаса лъугьине бегьула, лъан бокьун гьабун батананиги, лъунчӀо рес щибха тавбу гьабун батанани. Гьанже мухӀкан гьабизе ккола эс, дибирасухъеги бачун. Жанисан чороклъи бахъичӀого, бакъвараб ччугӀа кваназе бегьулищила? Чороклъи бакъвазе гьабунани, Гъоб чороклъиялъул авар букӀун гьечӀо, кваналеб мехалъ нахъе реханиги гӀела чороклъи жаниб къолелъул гъоб. Гъоб ччугӀаялъулъ бегьулареб жо буго, солить гьабулеб мехалъ, коптить гьабулеб мехалъ, кӀудияб ччугӀа жаниб чороклъи гъиз бугелъул гъоб хъубаб жо, нажасаб жо бугелъул ччугӀалда жаниб. Гьагъаб жо коптить гьабуниги, солить гьабунаниги, гъоб гьаналда гъорлъе бессун унила гъоб. Хъублъи чороклъи гъолъ хъублъулила, чороклъулила, кваназе хӀарамлъулила. Солить гьабулей гьечӀонани, коптить гьабулей гьечӀонани, бакъулеб ччугӀаялъул жаниса унеб мехалъ чороклъи къотӀи бахъизе кколаро кваналеб мехалъ гурони. Къуръаналъул аятила гӀурус яги авар мацӀалдалъун хъван лъазабизе бегьуларила. ГӀемерисеб гӀаламалда какал авар мацӀалдалъун лъазабун бугелъул эбел-инсуца, гурони как балел чи дагь рукӀунаан. Гьанже бегьуларил абулеб жо, мисалалъе, мацӀалъ щиб хъвананиги, щиб мацӀалъ хъвананиги, английскиялъ хъваниги, гӀурусалъ хъваниги, гӀажамалъ бокьаралъ хъвей, малъулев чи диктовать гьавун малъи гьеб буго основной жо. Сунца хъваниги, хъвазе гьукъал абулеб жо щиб? Живго жинцаго самоучить гьабун, гӀурус хатӀалдасан, Къуръаналъул гури хӀурупаздасан, къалебги къан, цӀалебги цӀан букӀине кколеб хӀакъ кьун гӀараб хӀарп бахъуларо. Живго гъов щиб мацӀалъ хъвананиги, гъолдаса малъулелъун вугев чи, эбелалъ малъун, инсуца малъун, цо учителас малъун, хатӀ щибалъ хъваниги диктовать гьабун малъулелъун вугев чи вукӀине ккола кӀалдиб мацӀ битӀарав. КӀалдисан кӀалдиб босараб букӀине ккола малъи. Сунца хъваниги авара гьечӀо. Малъулев чи къваригӀуна нормальный. Бицанте хъвай бокьаралъ. Дун цеве вукӀана, кидадай как ахӀилеван как базе бокьун, гьанже дун вукӀуна, кинандай дица как балеван ургъел гьабулев какде хӀадурлъизе, лъугьаравго гьуримуч багъарун какичури биханадай бихичӀодай абун вукӀуна, как балеб мехалъги догъдан тӀирун вукӀуна, чанги каки биххизе ккана дица. Гьеб жо гӀузру батани, гьелъе шартӀал рукӀунищ, дица щиб гьабизе кколеб, дица гьедин вукӀаго имамлъи гьабизе бегьулищ, дун витӀун ккезе гьаве. Чиясул жинда какичураравлъи лъараб мехалъ как базе бегьула, чури бихаравлъи лъараб мехалъ какичуризе ккола. Цинги чуру букӀин лъалеб буго, точно биххун букӀин лъачӀеб мехалъги как бала. Якъин тӀаса инабуларо шаклъиялъги васвасалъги. Жиго гьав чи шактариялда васвасалде тӀамулев унти асул ватанани, гъос цӀикӀкӀараб кӀвар кьезе ккола ракӀчӀараб хӀалалде нахъвилълъине, васвас гьас тӀанухъ цӀан тезе ккола. Шактари рехун тезе ккола. Гъодин васвас шактари бугелъун вугев чиясда ракӀалде кканани, гьури анадай абун, инчӀеб букӀуна гъоб. Аралъи лъалей гьечӀелъул. КӀущ бачӀанадай ракӀалде ккана. КъватӀибе баккун бихьизегӀан инчӀелъун букӀуна гъоб. Гъодин хӀалтӀизе ккола чи, ракӀчӀарабалде, якъиналде, бацӀцӀадабалде бачун хӀалтӀи ккаян кӀванагӀан шактаричӀого, васвасичӀого. Гьелъ цо квешал хъвалел сабабалдила. Хъванги руго гӀажам мацӀалъ, гьев кколев вуго Къуръанги лъалев, хӀалал-хӀарамги лъалев, лъикӀаб-квешабги лъалев чи, нилъее кумекалъе сабабал хъвазе вихьизавурав чи вуго. Довищха ле идаралъ чӀезавила? Гьанже гьел квешал сабабал гьарулел чагӀищ ле? Гьанже лъицани вихьизавун вукӀунаро щуниги чи сабабалги хъвазе. Цинги живго вихьизавун вукӀуна щивав чи жинде-жинде бетӀербахъи гьабула чияс чанго батӀи-батӀи къагӀидаласа. Жиндего изнуниги ралагьула, цинги гьаризе гьарула, ахӀизе ахӀула, чиги витӀула, жиндего ресал гьарула. Чи витӀизавизе букӀине кколеб шаргӀалда рекъалалъун бугеб жолъ, цинги Къуръаналдасанги, хӀадисалдасанги, гӀелмуялдасанги малъун витӀизавула чиха. Гьанже сабабал хъван абун чи витӀизави гьеб жо кӀудияб, цинги рухӀиялъун бугеб жо ккола гъоб хӀакъикъаталдаха. Къуръаналдасан хъвалел аятал рукӀуна, ислахӀалъул аятал рукӀуна, гъолда релълъаралъун бугеб цоги-цоги жал рукӀуна, гъолдине жал рукӀани гурони, гъоб Къуръаналъул хатӀалдалъун, Къуръаналъул мацӀалдалъун букӀине кколеб рухӀиялъун бугеб эффект кьезе кканани, гьагъаб жиндир шартӀалдалъун букӀине кколеб по правилу букӀине ккола гъоб. Жиндир шартӀал жаниб данделъарав чиясасанги букӀине ккола. ШартӀал данделъараб заманалдасанги букӀине ккола. ШартӀалгун данделъун хъвай-хъвагӀалдасанги букӀине ккола. Гьадинго дунего гӀурус мацӀалъги хъван, квегӀа-квералъги хъван, сабабал кьолев чи гьеб жо кьейги гуро, гьеб жо дос байги гуро, досул действие асарги гуро гъоб. Цинги гъоб жолъул мухӀканлъи цӀехезе ккола чияс. Кин батаниги балай, лъалесаги цӀехун балагье. Поездалда жаниб как кин базе кколеб? Сундаго жаниб щибаб бакӀалда как базе ккола букӀине кколеб шартӀалги рукнабиги тӀуран, балеб къагӀида батӀи букӀунаро. Кьервалдаги вуссине ккола гъов, какичуриги вукӀине ккола гъосул, какилъ вахъун чӀезе ккола гъов, вахъун чӀаралъумаги, гӀодоб тӀаде къуларалъумаги хӀалги цӀунизе ккола, кьиблалдасаги кьуризе бегьуларо, гьедин шартӀал, арканал тӀуран бани как букӀуна, тӀурачӀо цониги хутӀанани как букӀунаро, мецӀизе ккола. Гьаб буго кӀвар бугеб суал. Масала, дица гьабулеб буго васасе хъизан берталъе ахӀулел руго дирго гӀагарлъи, гьудул-гьалмагъзаби, ва гьединго васасги жиндирго гьудул-гьалмагълъи. Гьел ахӀарал гӀадамаз бахӀаралда тӀад чӀвалеб буго сайгъат, хӀисабалда гӀарац. Бертин лъугӀун хадуб гьеб унеб буго ясалъул эбелалъ нахъе босун. Гьеб сабаблъун ясалъулги васасулги эбел-инсуда гьоркьоб кколеб буго гӀумруялъго цоцазда кӀалъалареб дагӀба-къец. Гьеб гьедин босизе бегьулищ яги хӀалалаб бугищ гьезие? Цинги гьабизего хӀалал бугищ гьикъизе ккола тӀоцебеха. ХӀакъикъаталда бертин букӀине ккола шаргӀалда рекъараб, по правилу гьабулеб, адаб-хатиргун гьабулеб, бихьинал бихьиналда чӀараб, руччаби руччабазда чӀараб, бахӀариги бахӀаравги, жалго жододаги чӀараб букӀине ккола бертин. Кинабниги жоги жубазабун, тӀаде балеб гӀарацги жубазабун, цинги бихьинал цӀуялги жоразарун, цинги дагӀба-къецги ккезабун, щиб ккела гъолъул хӀасилха? ХӀакъикъаталда бертиналъул расход гьабулев хазаинасул кьезе ккола бертадул жаваб хазаинас. Жиндихъа унелъулги жаваб кьезе ккола гъос, жиндихъе тӀаде бачӀунелъулги кьезе ккола. Бокьани лъикӀалъул, бокьани квешалъул. Гьанже бачӀаралъун бугеб жо, лъие бачӀун батаниги, кьурасул жиндир нияталда рекъон уна. ГӀадамаз цинги гъоб щиб гӀадин тӀаде бачӀого, жиндир нияталда рекъон бахӀарасул гьесухъе, гьесда гурхӀун рачӀарав чияс бахӀарасда кодоб кьезе ккела, бахӀаралъе гьелда гурхӀун рачӀарас бахӀаралъухъе кьезе ккела, жиндир лъихъе кьезе къваригӀун батаниги, къваригӀарав чияс кодоб кьезе ккела гӀарац. Дов азбаралде бачӀого, цо пуланав гӀабдалзаби бакӀаризе течӀого, нахъа хадув дагӀбадизе тӀамичӀого. Жо букӀине ккола жиндир нухдаса ниятги гьабун, къасдалалъун жиндир мурад бугев чиясда кодоб кье гӀарац, бетӀергьанги вахъинаве. Гьеб мехалъ кьола жив вищи жиндир бетӀергьан вукӀуна. Гьагъаб гӀодобера гӀарац гъов ккола дагӀбадизе рукӀине, гӀисин лъимал тӀаде камитал щвара гӀадина жо. Гьаб бугеб жиндир нухдасан гьабе, жиндир ракӀалда бугев чиясда кодобе, квералъги кӀалалъги жо кье. ДагӀбаги ккеларехъан гьабе, бацӀцӀадаб гьабе. Хириял диналъул вацал, нилъер бусурбабазул гӀадал гӀемерал праздникал руго гӀурусазулги. Гьезул цониги дагӀба гьечӀо. Гьанже кида кинаб праздник букӀинебали. Щай гьаб нилъер кидаго Рамазан моцӀалъул кӀал кколеб къоялда, къурбан къоялда кидаго дагӀба букӀунеб? Щай гӀадамал къосинарулел ругел? ГьечӀищ духовный управлениялда гӀенеккулел, цинги бакӀалъула дибирзабазе гьабизе тамихӀ гӀенеккуларезухъа? Гьанже гӀенеккулев чиясе гуро гӀадлуги тамихӀги букӀунаро, гӀенеккуларев чияс лъица гьабила гъосие? ГӀенеккулез гьабизе ккола гӀадлу, тамихӀ. ГӀенеккуларев чи квердаса арав чи вукӀуна. Гьанже гӀурусазул праздникил абураб жо, цинги бусурбабазул абуралъун бугеб жо, гъолъул къагӀида буго, бакъулги букӀуна календарь, моцӀролги букӀуна календарь. Бакъул календарь букӀуна цо къоялъ нахъе кколаре, цебе кколаре. МоцӀрол календарь букӀуна жиб-жиб моцӀалъ кӀиго къо, цо къоялъул плюс-минусалда букӀунеб жо. Нилъер исламиялъул бугеб тарих моцӀрол календаралда бачӀараб буго кидаго. Жиб-жиб моцӀалъ 30 къо букӀунаро, 29-ги букӀуна, 28-ги букӀуна. Цинги гӀурусалъул букӀине кколеб бакъул календарь ккола доб. Бакъулги нилъер гӀурусазул абун гьечӀо доб. Исламалъул буго бакъулги календарь, исламалъул буго моцӀролги календарь. ГӀурус тарих моцӀрол календаралда рекъон буго, исламияб тарих цинги моцӀролда рекъон буго, ай моцӀалха. Рамазаналъул 28-ги букӀуна, 29-ги букӀуна, 30-ги букӀуна. Цинги моцӀ бахчулеги букӀуна, цӀилъулеги къоял рукӀуна. Гьелъул гӀемералъун бугеб цо къоялъ букӀине ккей парз гуро гьеб, тӀада гуро гьеб, моцӀ бихьараб мехалъ ккола, моцӀ бихьараб мехалъ биччан тола. Бихьизе рес бугелъулги балагьула бихьичӀонани. Ресалъухъги балагьун, имканалъухъги балагьун гьебги биччала. Амма нилъер буго гӀайиб, моцӀалда гуро гӀайиб бугеб, моцӀ бихьиялдаги тӀерхьиялдаги гуро гӀайиб бугеб. ГӀайиб буго гӀадамал пачинаца гьавунгутӀи, гъоркь ругел рагӀият, тӀад вугелъун вугев хӀакимасе, муфтиясе, имамасе, къадиясе пачинаца гьарунгутӀиялда буго гӀайиб. ТӀокӀаб гӀайиб моцӀалдаги гуро, моцӀ бихьи-тӀерхьиялдаги гуро, праздниказдаги гуро гӀайиб бугеб. Малъухъе рукӀанани, исламалъул церехъаз малъухъин чӀанани, цере ругел тӀад ругесеги мукӀурлъанани, парракъат букӀине буго жо буго. Аллагьас тавфикъ кьеги. Макьилъ хъизангун ЖимагӀ гьабун бихьани черх чуризе кколищ ва хъизаналда лъазабизе кколищ мун чурдеян? Кколаро. Жинда бихьарас кьезе ккола жиндирго жаваб, хутӀараб жаваб гъос кьезе кколаро. Къуръаналъул кинаб бугониги аят цӀалулаго, «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим» ян башла гьабула. Какил цӀалулев «Важжагьту» цӀалулаго бисмилла бахъизе бегьулищ, бегьулареб батани, гӀилла щиб бегьунгутӀиялъе? «Важжагьту» буго, Къуръаналъул аят бугонаниги, какил ифтитахӀ абула гъолда, как байбихьиялъе бугеб жо. АгӀузуги бахъилелде, бисмиллаги бахъилелде, Аллагьу акбаралда хадубцин абулеб жо буго, бисмилла бахъани «Важжагьтуялъул» заман уна. АгӀузу бахъаниги заман уна. АгӀузу, бисмиллагь. Гьагъалъе бахъизе ккола йиго Къуръаналъул аят хӀисабалда, дов каке аятлъун букӀананиги, гъолъул ахиралдаги гъов аят каке рекъезабун хисунлъун буго. Гъов Къуръаналъул аят хӀисабалда гьечӀо, гъов ккола каки дугӀа, как байбихьиялъе дугӀалъун цӀалула «Важжагьту». Бисмиллаги лъоларо, агӀузуги лъоларо. ГӀиллаги лъазе кколаро дуда. КагӀбаялъул рукъ къиблаялъул бакьулъ бакӀ ккола. Щай Дагъистаналда какал югалде балагьун рала ругел? Къиблаялъул бакьулъе, ай КагӀба рукъалде балагьун разе бегьунгутӀи щиб? КагӀбаялда бакьулъе балагьун хабаризе кколеб бихьулев чияс. Лъалев чиясги бакьулъе балагьун базе ккола какал. Югалдехун ралун раларо, нилъ букӀине ккола градусалда рекъон руссине ккола. Нилъер хӀакъалда югалде гуро, востокалде гуро, нилъ рисун руссуна КагӀба рукъалде бакьулъе руссине ккола. Бихьулев чиги, вуссине точно кӀолев чиги бакьулъ вусса, кӀоларелъун вугев чи рахъалдехун вуссуна. Гьеб нилъер гьаниб бихьизабунги рузманалда гъодин буго. Югалде ун руссунаро. Муфтиги какун, идараги какун, кӀудиясул амруялдаги гӀин баларев имамасда хадуб как базе бегьулищ, яги гьев гьедин рара какал рецӀизе кколищ? Гьанже какал, как буго как. ХӀакъикъаталда, гъолъул рукнулъул хал гьавула, шартӀалъул хал гьавула, сихӀаталъул гъодин хал гьавула. Жиго дов чиясда буго ишкал. Дов чиясда жаниб щиб бугеб? Гьав нахъа вилълъаралъун вугев чиясда, дов цеве вилълъаралъун вугев чиясда жаниб щиб бугеб лъазе ккола. Как холеб, как бегьуларелъун бугеб досул я гӀакъида батананиги, я какил шартӀ ккун батаниги, рукну ккун батананиги, сихӀаталъе жагъалъе кколеб жо нахъа вугесда лъанани, авалалда лъани нахъвилълъинеги бегьуларо, ахиралда лъани бецӀизеги ккола. Гъодина къагӀида дов чиясул гӀакъида хвараб батанани, квешезе данде вахъаралъун вугев чи ватанани, гъосда цӀарги батӀи букӀуна, муфтиясда данде вахъарав, имамасда данде вахъарав, цинги пачиница гьавуларалъун вугев чи, гъов ккола данде вахъаралъун вугев чи. Гъов чи цевехъанлъун, имамлъун хӀакъикъаталда нилъеца лъицани рехизе кколаро, автоматически живго ватӀалъула. ГӀазлулъула гъов. Вихьизе сурат гъосул имамлъун вукӀуна, гӀазлулъарав вукӀуна. Цевехъанлъиялъе, живго паризаялъун вугев какалъе имам имамлъун хал гьабизе бегьула, сихӀат, как бегьи бегьунгутӀи, нахъа вугесда гъосул бегьи лъалеб бугони, бегьула нахъвилълъине, гъосул бегьиялъул ишкал бугони, дица абулеблъун буго, я хъублъиялдалъун, я рекӀелъ бугеб гӀакъидаялдалъун, яги цоги-цоги рукну-шартӀалдалъун. Гьеб мехалъ бегьуларо нахъвилълъине. Бокьилаан лъазе, нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Аллагьгун кинанила кӀалъарав ва кигӀан заманалъила кӀалъарав? Гьанже Аллагьгун кӀалъай хӀисаб гьабе. Гьанже Аллагьасул калам инсанасул каламалда релълъараб букӀунаро. Инсанасул калам букӀуна жиб рагӀабаздалъун данде гьабураб, хӀуруфаздалъун, рагӀабаздалъун гӀуцӀараб, рагӀизе гьаракьги бугеб, цинги сасги бугеб, гӀенеккаралъун вугев чиясе рагӀизе гӀундурги къваригӀунеб, бичӀчӀизеги кколеб, лъазеги кколеб. Аллагьасул калам махлукъалъул каламалда релълъараб гьечӀо. Бичасул авараг Аллагьгун кӀалъай, данритӀун гӀодов чӀун, цинги пасахӀатаб, балагъатаб мацӀалалъун, цинги ораторский кӀалъаялъ кӀалъалев гуро вукӀарав. Аллагьасул кӀалъай букӀуна гьаракь гьечӀеб, рагӀи гьечӀеб, хӀарп гьечӀеб, данде гьабичӀеб. Цинги инсанасул Аллагьасул рахъалдасан бугеб рухӀиялъун бугеб рацӀцӀалъи рекӀелъ жаниб хӀасуллъаралъун вугев чиясда ракӀалдалъун рагӀулеб, ракӀалдалъун бихьулеб, ракӀалдалъун хӀасуллъулеб, жинда жаниб къарарлъулеб. Цинги Аллагьасулгун кӀалъаялъеги, Аллагьасулгун мушагьада вихьиялъеги, Аллагьгун кӀалъа мукаламаялъеги заманги унаро, рухӀияб жоялъе заман букӀунаро. Заман букӀуна нилъер къалкъалаялъеги, черхалъеги, гьаб дуниялалъул заманаялъеги. Аллагьасулгун гьабулебщинаб жоялъе заман букӀунаро, Аллагьасулгун бугеб мушагьада мукаламаялъе заман букӀунаро. Авараг гӀалайгьиссалам МигӀражалде ине Жабраилас къотӀи ахӀулеб мехалъ, хӀетӀе тункун бегараб гулгун парччи лъел, гьадабгощинаб Иерусалималдеги щун, аваразабигун жамагӀаталги ран, мукаламалги гьабун, цинги анкьабго зобги тирун, гӀаршалдеги вахун, Аллагьгунги кӀалъан, кинабниги жоги лъугьун тӀадвуссун рокъов щвараб мехалда гъоб партиялъулъ лъим бигун ун букӀинчӀо, гӀодов ун букӀинчӀо. Заман ун букӀинчӀо щибниги. Заман къваригӀунаро, рухӀияб жоялъе заман букӀунаро. Мадда-мудда букӀунаро. ЛахӀзат букӀуна, момент букӀуна, кун фаякуну букӀуна. Гьелда шакда руге. Цоги таравихӀазда: «Аллагьумма инна насъалукал жанната ва нагӀузу бика мин нари» абурабго кверал рагьизегӀан, полалдайищила лъулъалел, яги гьурмадайищила рахъизе кколел? Баян кьуни бокьила. Кверал киниги рахъизе кколаро, цинги цереккун хадуб гьурмада рахъизе лъикӀалъун бихьизе вала кверал кидаго. Амма какилъ магьдинаялъеги аттахӀияталъеги гурги дугӀабазулъ гьурмада рахъизе рихьизарун гьечӀо. ХутӀараб бакӀалда цере кверал кквезеги суннаталъун буго, цере ккуралъун кверал дугӀа лъугӀидал гьурмада рахъизеги суннаталъун бихьизабун буго. Гъоб бакӀалда нилъее жо гьарулеб мехалъ, цере ккола кверал, нилъедасан жо нахъчӀвай тӀалаб гьабулеб мехалъ, мугъарахъ кколиланги абула. КӀиябго рахъалъе гьарулеб бугониги, нахъчӀвай тӀалаб гьабулеб бугониги, цо хӀалалъ кквезе бегьулиланги абула. Кверал рахъизе кколеб бакӀ гьумер гурого пол букӀунаро. Цоги хӀукумат бугеб заманаялда бараб как вахчун, хӀакимзабазда вихьулареб куцалъ щиб гьабилеб, гьел какал рецӀизе кколищ, муд бахъизе кколищ? Какал хӀакъикъаталда кидал бараб как букӀун батаниги, как лъугьараб как, сахӀихӀлъараб, рукнуги шартӀги тӀубаралъун бугеб как бецӀизе кколаро лъикьа хӀинкъун баниги, лъидаса бахчун бананиги. Рукну-шартӀ тӀубаралъун бугеб как. Цинги тӀубан батичӀунани гъов, рукну-шартӀ тӀубан батичӀунани, бегьаралъун бугеб сахӀихӀаб как гъов лъугьунарелъул, гъоб как кидал бецӀунги бецӀизе ккола. БецӀичӀо гӀоларо. Цинги как бецӀун, чӀаго вугевлъун вугев чиясул как бецӀун тӀубала, муд бахъизе кколаро, кафарат букӀунаро. Какил кафарат букӀуна, тӀад какалги тун хваралъун вугев чиясул, нахъе ругел гъосул. Цинги буголъи тарикаялдаса бахъула кафарат, гъосда тӀад парз хутӀун буголъул. Гъодинго кӀалалъулги бахъула кафарат. Живго хутӀараб кӀал гьанже чӀагояс бецӀулеб бугонани, гъол гьоркьо аралъун бугеб Рамазан моцӀал такрарлъиялдалъун хутӀараб цо-цо къоялде цо-цо муд тӀаде бачӀуна кӀалалъе, кафаратлъун. Живго какалъе бачӀунаро, кидал бецӀаниги бецӀун тӀаса ккола. Абулеб буго, гӀинзунибе лъим анани кӀал холилан, каки чурулеб мехалъ, гӀундузда масхӀу гьабулеб мехалъ, гӀинзунибе лъим кин инчӀого букӀунеб? ГӀундузда масхӀу гьабизе, гӀундузда жаниб тӀолеб жо гуро масхӀу. МасхӀу буго риччаралъун ругел кверал гӀин жанисанги тӀасанги бацӀцӀиялда абула гӀинзуни масхӀу гьаби. Хъат цӀуралъун бугелъин гӀинзуни тӀамиялда абулеб жо гуро. Чурданиги унаро гӀинзунебе, магӀарзухъеги гӀинзунебеги картӀа жаниб лъим чурданиги унаро ине гьукъунани. Цинги жани унегъо цоцахъе рагьараб скважина нухал гурелъул ругел гъо. Цинги унари хӀалалъ килищ жанибе эзибе ола бокьараб бакӀалде щвезегӀан килищ кӀал биххулеб бакӀалде жани унаро. МегӀералдаги, кӀалалдаги, гӀиналдаги, бадибги. Цинги тӀереналъун ругел гӀучӀал цоги-цоги бегӀералъун ругел жал рикӀкӀад гъварилъулъе жанире гьечӀеса нахъе. Гьеб цинги лъица масхӀуялъги, гӀундуздаги, бетӀералда масхӀуялъ как холаро, каки чуралъги холаро. КӀалде, каки чурали кӀал ккун бугеб мехалъ кӀалде лъим босизе бегьула, кӀал хулезеги бегьула, мегӀер хулезеги бегьула, суннаталъунги буго. Амма гьечӀо гъварилъулъе гъобе, гӀодобе эхе биччан гьабизе гьечӀо. Жибго кӀалги хулула, мегӀерги хулула, гьебги бацӀцӀуна, бегьула гьеб. Эхе ине бегьуларо. Как бухьунеб мехалъ цояз абулеб буго: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим» абизе кколин. Цояз абулеб буго, гьеб абичӀого как бухьине кколин, гьелъул мухӀканаб баян гьабуни бокьилаан. АгӀузуги бисмиллагьги бокьараб лъикӀаб жоялда цебе бахъизе лъикӀаб буго. Нилъее шайтӀан йикӀалъизелъа къваригӀун бугеб. Аллагьасде шайтӀан йикӀад гьабен гьари ккола агӀузу. Бисмиллагьицинги Аллагьасул рахӀмат цӀоб гьари ккола нилъее тӀалаб гьаби. Живго какил паризаялъун буго жо гуро гьеб, суннаталъунги гьечӀо агӀузуги бисмиллагьги нияталда цебе бахъи. Бокьараб нияталда цебе бахъизе бихьизабуларо, бахъани бегьула, авара букӀунаро. Паризаяб какалъе ният буго, цинги ният къасд буго, инсанасул рекӀелъ букӀине кколеб къасд буго, паризаябги абизе ккола, гӀуждасеб тӀубитӀунги абизе ккола, къалъул абун цӀарги чӀвазе ккола, цинги гьагъаб тӀокӀаб жо гъолъул гъолда гьечӀо. Паризаяб, тӀубитӀун, цинги гьаб пуланалъунги как мугӀайин гьабиха. Паризаябги абула, къалъулги абула, цинги тӀубитӀунги гӀуждасинги абула. Аллагьу акбар абун рагӀизе ккола. Аллагьу акбаралда жаниб букӀине ккола ният. АгӀузуги бисмиллагьги букӀине кколаро, букӀани авара гьечӀо. Гьекъел мехтел бугеб ригьнаде гӀагарлъи бугин абун ине кколищ? ИнчӀони, инчӀого чӀани гъолги барщула. Гьанже аб заманги гьадинаб бугелъул, цинги гьабун гӀадлуялдеги рачӀунеб, низамалдеги рачӀунеб, цинги нилъеда бакӀа бахаризе кӀолеб, аб нилъ абулеб исламияб жамагӀатал бакӀа бахаризе кӀолеб хӀал гьечӀолъиялда бан, цинги жив инчӀого чӀиялъулъ маслихӀат бугебги букӀуна цо бакӀ, иналъулъ маслихӀат бугебги букӀуна цоги бакӀ. Чиясда лъазе ккола пасалъи, пасалъи цӀикӀкӀунеб, пасалъи бугеб бакӀ, жив вачӀиналдалъун пасалъи дагьлъулеб. Жинкьа я нечолев, я жинкьа я хӀинкъулел, я гъодералъ ралъун бугеб гьасул уважениялъ, гьасул вачӀиналдалъун гӀемералъун бугеб чороклъи тӀаса ине рес бугеб, яги дагьлъулеб, яги цӀинги хутӀулеб, гӀемералъун бугеб тӀаде гъоркье бачун ургъун, шаргӀалда борцун, балагьун рекъезабизе кӀвезе ккола жиндаго. ХӀайизалдасан яцӀцӀалъун хадусан, черхги чурун, гьоркьоб анкьалдасан цогиги дагьабго хъублъи бачӀани, хъублъи чурани гӀей гьабулищ яги черх чуризе кколищ? Гьалъулги гӀемераб гӀилму буго, къокъа заманалъ чур бицун лъугӀуларо аб. Гьеб къокъго абун тезе бегьула баян нахъа хадув жинцаго цӀехезегӀан. Какил букӀине кколеб гӀузруялъул заманги тӀаса ун, рацӀцӀалъи бачӀараб мехалда, рацӀцӀалъиялъул бищун дагьаб рацӀцӀалъи абула 15 къоялде. 10 къоялдеги абула. Гьебмех инчӀого рацӀцӀалъиялъул бачӀанани чороклъи, гъобго чороклъиялъул халалъийилан абула илда. БукӀуна гӀемераллъун ругел гьаде-долде журалел, гьекъараб даруялъулги, чорхолъ бугеб унтиялъулги, гъолдералъара гӀемерал хисабасезулги унтиялъулаб къватӀиб бачӀунеб жо букӀуна. Унтиялъул къватӀиб бачӀунелъун бугеб жуялъеги руго рихьизарурал къоял, замана, гьагъалъе чуранани гӀола, жибго чороклъи тӀаса инабунани гӀола, черх чуризе кколаро. Гъоб гъоркь букӀараб какил гӀузруялъул халалъилъун рикӀкӀунел къоязул къватӀиб бачӀараб жо черх чур мацӀад гьабизе ккола. Суал: рухӀ бахъараб бакӀалъ зани чӀван букӀуна, гьениб щиб гьабилеб? ДугӀа, салам. ДугӀаги саламги хварав чиясул хвараб бакӀалде щвечӀунаниги, ракӀалде щванщинахъе гьабизе бегьулеб жо буго. Зани чӀван батаниги, гӀаламаталъе гӀоло чӀвалеб жо буго, чӀвазе кколеб жоги гуро, шаргӀияб жоги гуро, ракӀалде щвеялъе гӀоло, цоги гьоболасдаги, гьудуласдаги, гӀагарлъиялдаги ракӀалде щвезе гӀоло, дугӀа-саламалъе гӀоло гьабулеб гӀаламат буго гъоб, гьеб бакӀалда салам кьезеги бегьула. Дуда зани гурелъул ракӀалда бугев, заниялъул бетӀергьан хварав чиги ракӀалде щун салам кьезеги бегьула, дугӀа гьабизеги бегьула, къулгьу абизеги бегьула, лъалхъизеги бегьула, бокьараб бегьула. Амма кколеб жо цониги гьечӀо. Векерулагун жамагӀат какде ният гьабизе бегьулищ? Суждаялде как бухьиналъун, Аллагьу акбарги абун ине бегьулищ? Какда нахъ гӀунтӀиялъул жинди-жиндир къагӀида букӀун гьабулеб. Ният абулеб жоги, Аллагьу акбар абун как бухьулеб заманаялъ Аллагьу акбаралда жанибе ине кколеб жо буго, дова рокъоса вахъунагоги, мажгиталъул чалгьалдаса вачӀунагоги ахӀун гьабулеб жоги гуро гъоб батӀаго. Гьабиялъул къварилъиги гьечӀо, ахӀулаго вачӀананиги, гьабулаго вачӀананиги. Амма эхетун вугеб хӀалалда Аллагьу акбар абун лъугӀизе ккола гӀодо тӀаде къулилалде, Аллагьу акбаралда жаниб ниятги хӀасуллъизе ккола, цинги хадуго имам вугеб бакӀалде абокьани гӀодове, бокьани тӀараде. Дида бусурбаби бищун къосине гьарулеб жолъун телевизор бихьула. ГьечӀищ гӀалимзабазул гьелъулгун хӀакъикъат халкъалда бичӀчӀизабизе рес? Гьав ишара бичӀчӀуларесда, тӀилица бугӀаниги бичӀчӀуларил абураб гӀадат буго нилъер. Щивав чиясда лъала, хасго телевизор рокъоб бугев чиясда гӀадин, гьелъул пасалъи лъаларо. Лъалареб жо гуро гъоб, лъананиги толареб жо. Зинаялъул рукӀинлъи лъарасги толаро гъоб, жужахӀалде рехулеб жо букӀин лъананиги. Гьединго кьогӀаб гӀаракъиялда ругьунлъарасги толаро. Цинги зобракьалъул халкъалъ жинагӀана кьолеб букӀин лъананиги. Гьезда гьелъул хӀарамлъиги, гьелъул чороклъиги лъаларо, гьеб чороклъиялдаса ватӀалъун цо дагьаб заман рацӀцӀалъиялда инегӀан. Тавфикъ кьеги рацӀцӀалъизе. Нижер дибирас абула, тӀарикъаталъулги вагьабиязулги бицине жинда тӀадаб гьечӀин. Щай гьес гьедин абулеб? Гьелъул гӀилла щиб? Гьес абула, вагьабиялги нилъго гӀадинал бусурбаби ругилан. Нужеца гьелда щибилан абулеб? Гьаб кагъат хъварас абулегӀан жо гьабун гьесаги гьесда. Бусурбаби рукӀуна, гӀемерал рукӀуна, бусурбаби цохӀо течӀого руго, бусурбаби вагьабиял ругелги ругел, шиитал руго, эзда жаниб 12 течение буго, гьелги бусурбаби ккола, гьелги аварагасул умматги ккола. Цинги Агьлу-суннат вал жамагӀаталда жаниги руго рикьалаби, агьлу-суннат жамагӀаталдасан батӀиял ругел элгицин ругел бусурбаби. Гъоб жужахӀ гӀадада бижараб жо гуро, Аллагьги гӀадада бижараб жо гуро. Кинаниги чиясда бицанщинаб жоги бичӀчӀани, бичӀчӀаралда гӀамалги гьабуни, жужахӀ гӀадада хутӀула. ХутӀиларехъан, даимго жаниб ккунгутӀиялъе бусурбаби рукӀананиги, цо дагьа-мех жаниб базе бухӀизабизе, гъозда дагьа-мех базабизе гӀоло руго гъол вагьабиялги, руго гъол цогиялги, руго гъол цогидалги, агьлу-сунналъун ругелги, эзги балел жужахӀалда. Цинги цохӀо течӀолги нилъ жужахӀалдасан гурого унарел. Щайгурелъул жанилъ гьунари щуниги чечӀилан буго, щайгурелъул жужахӀалъе ккеле гӀадинаб цо лахӀзатниги мунагьалъул гьечӀого чи хутӀуларогон. Жани хутӀунгутӀи букъаригӀараб жо. ТӀаде жоялъе даим хутӀунгутӀи. Жив-жив чиясул мунагьги бихьун, жив-жив чиясул гӀайибги бихьун, жив-жив чиясул гӀузруги бихьун гурого Аллагьас гьабуларо судги, судалъул хӀукмуги, гьабуларо жужахӀги, гьабуларо алжанги. Цинги гьеб бакӀалда цере бицараб жиндаго бицине бегьула, жинцаго бицараб гьабичӀо тезе бегьула. РукӀунелъул гӀадамал бицанщинаб жо жинцав гьабуларев чияда бицананиги, гьелъулги букӀуна мунагьги гӀайибги. Жинда бичӀчӀичӀо вукӀине бегьула жинца бицулевги, бицарун рагӀарасдаги бичӀчӀичӀо букӀине бегьула. БичӀчӀизе гьукъулелъул цо пуланаб гӀакълу гьечӀолъиялъги, лъай гьечӀолъиялъги. Вагьабиял шалали лъанчӀо рукӀине бегьула чиясда. Живго гъорлъго нилъачӀо хутӀизе бегьула, амма бокьун гьагъазул тӀабигӀатги, гьагъазул гӀамалги, гьагъазул питнаги жинца тӀибитӀизаби гьебалеб бегьулареб жо. Лъаларагун гъорлъе ккарав, цинги гъорлъа вачӀинагун къватӀивахъинегӀан хутӀарав, гьеб буго гӀузру къабул гьабулеб, бокьун инеги бегьиларо гьелда жаниве чи, лъан хадув гъорлъ хутӀизеги бегьиларо чи. Цинги, амма вагьабия абун, гъолда релълъараб цоги цӀарал абун, бица-бицараб жоги абу-абураги гьабичӀогойил абун, кинаниги чиясде ишанги босун речӀчӀизе бегьиларо чӀвалеб чӀор. Берцинаб букӀине ккела мацӀги, питна ккезе гьукъизе ккела, фасаде ккезе гьукъизе ккела, ракьуда букӀине ккела, бокьани гуро бичӀчӀилареб, бокьани гуро босилареб. ГӀадан хвараб къоялда зикру киб бачине лъикӀаб бугеб? Хабадайищ, мажгиталдайищ? Мажгиталда бачинебги букӀуна рекъарабги лъикӀабги цо-цо мех, цо-цо мех къулгьуялда дова чи хвараб бакӀалда бачинеги букӀуна рес. Амма шаргӀалъул тӀалаб-къагӀида буго хвараб бакӀалда щиб гьабулеб? Чи вукъула, тӀадаб жо щиб гъосда вукъи буго. ТӀоцеве чурила, хабалалъе варчила тӀадаб жо. Хобги бухъун вукъила, къаналги чӀвала. ЛъугӀана тӀадаб жо, тӀокӀаб жо гьечӀо гьеб бакӀалда. Паризаяб жаназалъул каки бала, вукъизегӀан. Гьанже тӀаде ругеда, палин-талин жал руго гьел, лъалаби руго. Суннатиланцин абуларо гъолда. Цоги элде релълъараб цӀалаги абуларо, амма хварав чиясул дарман къотӀараб хӀалги бихьун, нахъе ругелазул, гьесда аскӀов рес буги гьабизе ругел, цинги лъикӀлъалабазул рес буги жоги бихьун, цинги санагӀалъ гьелъухъги балагьун гьабула, мажгиталда гьабизе рес буги гьениб гьабула вукъизегӀан, хварасе гӀадамал руссун рукӀаго гӀадада, кверкьиялда гӀодор чӀун гӀадада гаргадила рукӀинчӀого мажгиталдеги лъун зикруги бачун рес буги жо гьабила. Цинги вукъизегӀан санагӀалъе ккечӀунани, вукъулеб бакӀалда доба гьабила, вачун вачӀинегӀан гьабила. Элдаса хадур гӀодор чӀаралъул гьабила, Къуръан цӀалила, къулгьу цӀалилеб, зикр бачинеб, цо санагӀалъе балагьун гурого, гьаб жо гьадин гьабизе ккола абуралъунги рихьизарула суннатал абураб нухалъ гьесда хадур рукӀунаро, паризае гьабизе кколеб жо цо буго, суннатал жал гьенир гӀемерал гьечӀо, хварасухъги балагьун, нахъе ругесухъги балагьун, ресалъухъги балагьун, санагӀаталъухъги балагьун, цинги хасго дибирасулги тӀадчиясулги, цинги тӀалабазда гъоркьги рукӀун, рекъараб бакӀалда рекъохъе гьабизе ккола гьедин жал. Мутаваккилуназ 70000 чиясе шафагӀат гьабулилан бугила, гьел щал чагӀи кколел? Мутаваккилуналищ, эз шафагӀат гьабулел чагӀийищ? Мутаваккилуналил абун цӀар хъвазе лъалев чиясда лъазе ккелаха, мутаваккил лъида абулебали, тӀаде жоялъеги таваккал сунда абулебали. Таваккал абулеб жо я кӀалалъ бицун, я черхалъ гьабун, гьеб гӀамал гуро таваккал. Таваккал буго рекӀел гӀамал. РекӀелъул рукӀуна, гӀемералъун ругел гӀамалал рукӀуна. Таваккал щиб жо? Гьелдасан цо часть буго, Аллагьги лъай, Аллагьас вижарав загӀипав лагъ живго вукӀин лъай. Я пайдаялъе гьеб тӀаде цӀазе, я заралалъе гьеб нахъе чӀвазе ихтияр кодо гьечӀеб, къуват кодо гьечӀеб загӀипалъун вугев лагъ живго жиндагоги вихьун, я кваназе, я ретӀизе, я чӀаголъиялъе, я хвезе, я тӀаде вахъине нилъеда кодо ихтияр гьечӀолъиги лъан, Аллагьги Аллагьасул сипаталги лъан, живго лагъ жиндагоги лъан, жиндир загӀиплъиги лъан, гьев Аллагьасдехун мугъги чӀван, гьесде таваккалги тӀамун, цинги ругел санагӀаталги, ругел цинги рухсабиги, магӀишаталъеги, яшавалъеги, низамалъеги, гӀибадаталъеги жинцаги гьарун, рекӀелалъун бугеб мугъчӀвай, таваккал Аллагьасде бугелъун вугев чи, гьеб ккола тӀадегӀаналъун бугеб даража, тӀасиялъун бугеб макъам ккола, гьеле гьеб сипаталъул бетӀергьаби ккола мутаваккилунал, гьединал сипаталъул гӀадамаз шафагӀаталъе 70000-гоги восула, жеги цӀикӀкӀунги росула, ихтиярги кьола гьезухъе. Гьез росулелъун ратаги.